Servisu Saneamentu Munisípiu Dili aumenta tan kareta 50 hodi ra'ut lixu iha kapitál Dili. Durante ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili kontrata ona kompañia lima ho kamioneta 50 hodi ra'ut lixu iha kapitál Dili, maibé seidauk bele rezolve problema lixu. Nune'e iha segunda ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili deside aumenta tan kamioneta 50, no ba oin kamioneta hamutuk 100 mak ra'ut lixu. Kedas Dili ne'e, ohin kedas muda. Hanesan iha antigu ema dehan Roma ne'e ema la harii ho loron ida. Ohin, presizamente ohin, ami halo lansamentu mós iha Tasi Tolu, ho kareta aumenta ba 100. Kareta uluk ami simu knaar ne'e, ho kareta 50 halo lixu, i ha'u bá verifika fatin sira-ne'e la to'o. Entaun presiza aumenta kareta, ami halo duni proposta, aumenta kareta ohin, ami halo lansamentu ba 100 viaturas, kareta 100 para halo lixu. I ohin, depois ne'e, ha'u sei tuir fali haree monitorizasaun lixu sira hahú ra'ut ne'e, ha'u promete katak abríl ba oin ne'e, ami tenke intensivamente aumenta servisu kompañia sira-nian, servisu sira-nian, sira-nia servisu lori ra'ut lixu ne'e, para nune'e bele muda ambiente, bele muda figura Dili nian. Ha'u fiar katak, primeiru, munisípiu Dili tenta atu organiza, fó asisténsia, fó supervizaun ba kompañia, ho mós kooperasaun ho administradór postu administrativu sira, uluk la iha, sukus, xefe sukus ho aldeias, oke, iha ou la halo, ha'u ladún hatene, maibé ida-ne'e tenke halo. Porque tenke koordenasaun ami ho kompañia sira ho mós munisípiu, atu hatete nusá, halo nusá. Se iha aldeia ruma, suku ruma, ke sira-nia fo'er la ra'ut, sira kontakta ba kompañia, kontakta ba SMASA, ami-nia diresaun lixu nian, atu avisa kompañia, hamoos kedas fatin ne'ebá. Porque la iha tan razaun ona, i kareta 100 ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha mós husu ba komunidade ne'ebé hela iha sidade Dili atu soe lixu iha nia fatin. Servisu atu ra'ut lixu, konsiénsia husi ita-nia komunidade mós atu rai lixu nia fatin. Ha'u haree nafatin, ha'u sempre tun bá haree fatin sira-ne'e, lixu fatin iha tiha ona, mas sira tau fali lixu fatin sorin. Lixu fatin mamuk hela. Ne'e atu hatete saida, konsiénsia mak la iha ka ou sengaja, eh? Ou hakarak atu halo buat sira-ne'e. Evita buat sira-ne'e, entaun knaar xefe suku sira, xefe aldeia, administradór sira, atu avisa ba komunidade sira katak tenke dixiplina, arruma lixu para ema ra'ut, ra'ut tula kareta bá soe lixeira, tibar. Portantu, ita arruma ita-nia lixu, tau iha fatin lixeira ne'ebé, tau iha ne'ebá, hanesan tranzitóriu, lixu sira be tau iha ne'ebá tranzitóriu, para depois kareta sira lixu, tula lixu, mai foti bá tau soe tibar. Fatin ikus bá tau lixu. Portantu, ita servisu hamutuk, ha'u-nia Dili komesa ohin kedas moos. Sai servisu hamutuk hanesan ne'e. Malu média sira publika sai nafatin, i ami mós kontrola nafatin, a partir de ohin, ami halo lansamentu, ami sei kontrola, haree tuir fali, to'o lokarik lixu ne'e foti ka lae. Se la foti, ohin ha'u dehan katak lansamentu. I informasaun mak kompañia sira malandru, la iha dixiplina, ami sei bolu atensaun, até ke fó sansaun. Tanba kompañia barak hakarak hela lixu. Se mak la di'ak, ami troka, ami la halimar ho. Problema lixu ne'e númeru 1 kedas. Ne'e hanesan prioridade númeru 1. Ohin dia 1, lansamentu ba servisu prioritáriu númeru 1. Ne'e mak tenke rezolve. Ha'u mós simu knaar ne'e, ohin halo fulan ida. Ne'ebé, um outro, um ne'e harus dahulu, terdahulu, eh? Ne'ebé, tenke rezolve, labele halimar. Kada tinan governu aloka orsamentu ba kompañia lima, ne'ebé durante ne'e ra'ut fo'er hamutuk dolar amerikanu millaun 1. Daudaun ne'e governu mós sosa ona ekipamentu modernu atu halo jestaun lixu iha kapitál Dili, maibé to'o agora seidauk halo lansamentu atu uza ekipamentu hirak ne'e. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.